Ndalema ndikufula, kummelo kwanga kwauma gwa, maso mwanga mwada, kuyembekezela Mulungu wanga. Ine ndayimilira thope lozama lopanda popontela. O ine ndalowa madzi wozama, ndipo chigumula chandimeza. Ine ndayimilira thope lozama lopanda popontela. O ine ndalowa madzi wozama, ndipo chigumula chandimeza. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Danieli Muyuda believer, lero pa 30 January 2023. Maloto. Mwana Mulungu, tikupitiriza kufukula bukhu la Danieli chapter 7. Ife tinaona ife maloto, maloto amene adalota Danieli. Kumapeto kumwana Mulungu, chapter 7 mpaka na chapter number 12 kuchitika dzinthu. Ukuku tiona dzikulu-dzikulu, uku uku tiona dzodabwisa, uku uku zina pokambena nkukhala kakasi. Kodi zimenezi zikutanthauza chani? Ne mu chapter 7 ife tinaphunzira kuti Danieli akudziona dzinthuzi mudzinyamanyama, kuona chinkango chokhala m'mapiko, chimbalangondo, kuona nyalugwe, kuona chirombo china chopsa kwambiri chokhala ni mano achitsulo. Believer, mano amene ali mkamwa mwathu si achitsulo, mano anu si achitsulo. Koma Danieli adaona loto, chirombo chopsa, chirombo chochitisa mantha, mkamwa mwache muli mano achitsulo. Ndiye ife tinanena kuti chapter number 7 chikulumikizana ndi chapter number 2 cha buku la Danieli, komanso ni nkhani yokhayokhayo imene ili ku Chivumbuluso chapter number 13. Maloto. Lero mundilole, okondedwa omvera, kuti ndifotokoze dere. Mulungu amatilankhula kudzera m'maloto. Ndimanena ine sabata yadusayi kuti zina Mulungu amatilankhula kudzera ku maloto, koma timanena kuti si maloto onse amene akulankhula ndi Mulungu ayi. Ena maloto basi, ena ndi dziwanda. Neti kamalota maloto zimafunika kwambiri kuti tifotokozere anthu amene Mulungu adadalitsa mchidziwitso kuti akhoze kutitanthauzira maloto, chifukwa ena chifukwa cha maloto taononga dzinthu. Andalota ndili dere basi, pawapa ndonse moyo wanga watha. Zotsatira zake anthu onongani chuma. Ena adatitanthauzira molakwika. Ndimafuna ndilize khwerere: kutanthauzira maloto sizikugwirizana ndi sukulu, sizikugwirizana ndi kulingalira. Ndipo ndinene pano kuti palibe loto imene ingathe kufanana, chifukwa ena amachita kukhazikisa: ukaona phiri ndi chakuti, ukaona nyanja ndi chakuti, ukaona mtengo ndi chakuti. Ayi, ayi, Mulungu akhoza kupereka meseji ina pa maloto a mtengo omwewo. Zimatengera nkhaniyo, kodi nkhaniyo ili bwanji? Ena amakhazikisa, ukangona nyumba ndekuti tanthauzo yake ndi akuti. Si choncho. Nyumba yomweyo, nyumba yomweyo, ukhoza kuona uli nyumba, mvula ija kugwa uli mmenemo, zili mtanthauzo. Ukhoza kuona uli nyumba, mphepo yabwera ikusasula, zili mtanthauzo. Ukhoza kungoona nyumba yokongola kwambiri, ili mtanthauzo. Ukhoza kuona nyumba ya maudzu, ili mtanthauzo. Sidzimalingana. Chidziwiso mwa Mzimu Woyera amapereka tanthauzoyo moyenerera. Koma tikangokhazikisa basi, ukangolota nyanja ndekuti basi ndizakuti ndi mayesero, ayi. Nthawi zina simakhala mayesero nyanja. Nthawi zina nyanjayo imayimirira dziko, nthawi zina nyanjayo imayimirira anthu, nthawi zina nyanjayo imayimirira mavuto, nthawi zina nyanjayo imayimirira mdalitso. Mundimva? Zimatengera tanthauzo ya lotoyo ndi nkhani imene ilili. Ena adachita kukhazikisa, ukangolota nyanja ulota dziko, ukalota nyanja basi dalitso. Iyayi, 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 iyayi. Believer, ndimati ndilize khwerere, sidzasukulu idzi, koma chimene Mzimu ena akulankhula kudzera m'maloto. Danieli apapaona, haleluya, adziona zinthu zimudzinyama dzinyama. Ndi chapter 7 ife tinadalitsika, kudalitsika kwambiri, pamene timaona mafumu akugwiritsidwa ntchito ngati chinyama, and chinyama chilichonse chimakhala ni ntchito yake. Ndife tidaona kuti mfumu yoyipa kwambiri sadayipase chinyama, adangoti chimfumu choyipa chochitisa nkhanza. Ufumu umenewo atiota okhala ndi mano achitsulo mkamwa, pamene kwinaku adati nyalugwe. Ne tisaganize kuti tikangoona nyalugwe ndikuti basi tanthauzo yake ndi mfumu ya Helene kapena mfumu ya Greek, ayi. Nzofunika kumvetsera, mwana Mulungu lili limodzi. Nzofunika kumvetsera. Nthawi zino ukhoza kulota ukudya, ena nkumati ee, ndekuti dziwanda dzenedzene, koma maloto omwewo, according ni nkhani yache imene achokera kudyako, sidziwandayi. Mundimva ka? Tentipemphere Mzimu ena tithandize matanthauzo a maloto kuti zinthu zisaonongeke, zisaonongeke. Ndimanena sabata yatha kuti mabanja ena atha chifukwa cha maloto, maukwati ena sokonekera, ankayendera limodzi asiya kuyendera limodzi. Dzina dzini nkhondo kuti akusokonezeni banja. Takazanga ndinu afiti, amunanga ndinu afiti. Haleluya! Ena adayambana ndi abusawo ndi abishopu yawo, maloto. Ambuye atithandize. Dzina zikhoza khala zoona, pamene zina zimakhala zochokera ku nyanja zofuna kubweretsa chisokonezo pamalo. Ambuye atithandize kwambiri, mwana Mulungu. Ambuye atithandize kwambiri. Maloto amatilankhula Mulungu, amatichenjeza Mulungu, amatidziwisa Mulungu zokhudzana ndi nyengo imene ife tili, zokhudzana ndi mawa lathu, zokhudzana zina mwina zidachitika. Amatidziwisa, amatichenjeza. Jehova akumulankhula Danieli kudzera m'maloto zochitika. Tikamaona ife chapter number 8, mwana Mulungu, chapter number 8, mukhoza kundivomereza kuti chinthu chomwe chomwecho, believer, tanthauzo zake si imodzi. Tikamawerenga tipezapo ife nkhosa. Ndiyena amaganiza kuti kwanguti walota nkhosa ndikuti walota Yesu pomwepo basi, aa, ndi Yesu, kapena kuti umalota zabwino kwambiri. Koma mu buku la Daniel chapter number 8 akutionesa ife nkhosa, osati ngati mwana wa nkhosa Yesu Khristu, ayi. Zilibe chizolowezi idzi, zilibe zoti abasi ukalota nkhosa ndiye kuti ndi chakuti, ukalota mbuzi ndiye kuti ndi chakuti, ukalota ng'ombe ndiye kuti ndi chakuti, ukalota fisi, iyayi. Tisamale ndi maloto, tikhoza kuipusisa dziko. Tisamale ndi maloto, anthu ena akhoza kuononga zinthu. Tisamale ndi maloto, tipititse kwa azitumiki a Mulungu atithandizire maloto. Koma ngati sitisamalitsa zedi, tiononga zinthu. Ngati sitisamalitsa zedi, tisochera. Now maloto, maloto chapter 8 akuchigwiritsa ntchito, akutiuza ife za zinyama ziwiri. Oh, haleluya! Passage yozuna kwambiri, passage yodalitsa kwambiri, chapter 8. Mundilole kuti ndiwerenge mojowajowa, mwapo ndi apo, koma ndi maloto. Ehe, pali chani pamenepa? Pakuoneka cha pakuoneka nkhosa ndi tonde. Ena kungomva nkhosa ndi tonde kuti basi paipa kuti ndi Yesu ndi Satana. Ayi, zilibe chizolowezi. Meaning ya Yesu si imeneyo. Haleluya! Mawu otsogolera, Baibulo linena kuti masomphenya a nkhosa ya mphongo ndi tonde, ndi tonde. Loleni ndiwerenge chapter number 8, ndipo ndiwerenga mojowajowa, mojowajowa. Haleluya! Verse number 1 ati, chaka chachitatu cha Belisezara mfumu, masomphenya adandionekera kwa ine Danieli, atatha kundionetsa oyamba aja, okamba za chapter 7 verse 2. Ndipo ndidaona masomphenya, taonani, kunali pakuona ine ndinali mSusani, nyumba ya mfumu, ndiyo dziko la Elamu. Ndinaona masomphenya kuti ndinali ku mtsinje wa Ulai, ndipo ndinakweza maso anga ndi kupenya, taonani, panayima pa mtsinje nkhosa yamphongo yokhala nazo nyanga ziwiri, ndi nyanga ziwirizo zinali za msinkhu yayitali, koma imodzi inaposa inzache, yoposayo inaphuka mbuyo. Ndinaona nkhosa yamphongo ili nkugunda kumadzulo ndi kumpoto ndi kumwera, ndipo panalibe zamoyo zokhoza kuyima pamaso pache. Wow! Panalibenso wakuyilanditsa mdzanja lake, koma inachita monga mwachifuniro chake, nidzikulitsa. Ndipo polingalirapo ine, taonani, wadza tonde. Verse 5 akuti Daniel akulingalira, tonde adabwera. Wadza tonde wachokera kumadzulo pa nkhope ya dziko lonse lapansi, wosakhudza nthaka, ndi mbuziyo inali ndi nyanga yooneka bwino pakati pa maso ache. Wow! Ndipo anadzera nkhosa ya mphongoyo yokhala ndi nyanga ziwiri, imene ndidayiona ili kuyima ku mtsinje, nayithamangira ndi mphamvu yache yaukali. Verse 7, katimalize imeneyi kaya. Ndipo ndinamuona wayandikira pafupi pa nkhosa ya mphongoyo, nawawidwa mtima nayo, nayigunda nkhosa ya mphongoyo, nathyola nyanga zake ziwiri, ndipo mphongoyo inalibe mphamvu yakuyima pamaso pake, koma anayigwetsa pansi nayipondereza, ndipo panalibe wakupulumutsa. mphongoyo mdzanja lake. Ndipo tondeyo anakhala wamphamvu, nyanga yake yayikulu ija inathyoka, ndi malo mwache munaphuka nyanga zinayi zooneka bwino, zoloza ku mphepo zinayi za mlengalenga. Tibake tayima pamenepo, kutsogoloko tichita chofotokozera. Powerful passage. Omvera, Danieli waonanso maloto. Chapter number 8 walota idzi zimene akulota Danieli apa. Dzokondedwa omvera, achita kunenetsa kuti nzokhudzana masiku otsiriza, koma mafuna ndikuwuzeni kuti chapter number 8, ulosi wonsewu, nkhani yonseyi imene ili pamenepa, zidachitika kale. Mundimva ka? Zidachitika kale zaka zambuyozo, zidapherezeka kale. Haleluya, haleluya, haleluya! Danieli akuti iyeyi adaona choyambirira kuti akuona iyeyo nkhosa. Nkhosa imeneyi akunena kuti idali ndi minyanga iwiri, nkhosa ya minyanga iwiri, nkhosa imene akuti inkagunda, kapena kuti kulamulira, kapena kuti kuyendera, kapena kuti kukhala yamphamvu, akuti kumadzulo, kumpoto komanso kumwera. Nkhosa, nkhosa, mwana Mulungu, maloto, tukambela za maloto. Iyi ndi nkhosa iyi imene ikuyimirira ufumu, si Yesu. Mundimva, believer? Chifukwa ena samvesera Mzimu Woyera, akangoona za nkhosa, ah, basi pomwepo Yesu. Mwadzitenga kuti mwapemphera, mwapemphera meaning yoti nkhosa ine iliyonse imene mwayilota ndi Yesu. Mwadzitenga kuti si mamuna yense amene mungamulote usiku kuti mwalota Mulungu, ayi. Tumvana, believer? Zofunika kwambiri kumvetsera izi, Mzimu Woyera, chifukwa kutanthauzira maloto kuli mgulu la mphatso ya chidziwitso. Amene ali ndi mphatso ya chidziwitso, Mulungu amalankhula kudzera m'maloto ndi kutanthauzira mchidziwitso. Sikungolingalira, sikungodzifananisa zinthuzi, ayi. Pana Yakobo onse amene ankatanthauzira maloto, Josefe mpaka na mkaidi ankatanthauzira anthu. Si onse amene adali ana a Yakobo adali kutanthauzira maloto. Aa, idzidzi sizikutengera kuphunzira kapena kuganiza mozama kwambiri, ayi. Sikuwerenga mabuku, aa, koma kudzodza kwa mphamvu ya Mzimu Woyera kumakupasa tanthauzo ya maloto. Mundimvana, Mulungu? Tonde uyu amene, I mean, nkhosa imene ikuoneka mu chapter 8, believer, sitikukamba za Yesu, ayi. Nkhosa iyi akuifanizira ndi ufumu wa Amedi. Mundimva? Haleluya, haleluya, haleluya! Ufumu ena, ah, nimaganiza kuti akukamba za Yesu akulimbana nsatana, Ndikuti tonde angamagonjesa Yesu? Fadzikuoneka kuti apa nkhosa adagonjesedwa ndi tonde. Samalani potanthauzira maloto. Ambuye atithandize potanthauzira maloto. Ndiye malemba anena kuti nkhosa iyi ya minyanga iwiri, nyanga ziwirizi zili meaning. Nyanga inayi ndi Amedi, nyanga inayi ndi Aperezia, kapena kuti Aperezi. Tumvana ka? Haleluya! Ndianena kuti udali ufumu wamphamvu olamulira kumpoto, ufumu wamphamvu. Kumadzulo wamphamvu, ufumu wamphamvu. Kumawa chakumwera wamphamvu, unkachitachita pa dziko lonse wamphamvu, ufumu. Komano mwadzidzidzi believer, akuti kukuonekanso tonde. Tonde akubuka, tonde akumuona Danieli. Tonde uyuyu akuti adali wamphamvu. Tonde ameneyi adali ndi nyanga imodzi pafupi ndi maso. Tonde uyuyu adali akuti sadaponde nthaka. Tonde uyuyu ankayimira kuthamanga kwambiri. Tonde ameneyi adapita state ndi kukagunda mphongo chani, kukagunda nkhosa. Akuti nkhosayo kuyirikita pansi gagadali. Nkhosayo mphamvu zake zidatha. Kulamulira kumpoto kudatha, kulamulira kumadzulo kudatha, mphamvu zakumwera zidatha. Tonde adagunda, tonde adababada, tonde adagwesa, tonde adatenga ulamuliro, tonde adali wamphamvu. Haleluya! Mwina believer tayenda limodzi chapter 7, kungoonako kankhani kunena kuti ehe, tonde wa nyanga imodzi ndi nyanga chija ndikuchoka. Itachoka nyangayo, akuti pompo padaphuka nyanga zina zingati? Nyanga 4. Ngati tidali tonse chapter 7, nkhani yache ndi yomweyo. Amedi ndi Aperezi adagonjetsedwa ndi ufumu wa Helene. Ndefe tinaona kuti mu ufumu wa Helene, amene ankayimira nyanga imodzi pamaso pa diso ni mfumu yoyambirira yakumeneko paja nda Alexander the Great. Nde Baibulo ikunena kuti iye uja adali wamphamvu ndi wachangu, amene adagunda kwambiri ufumu umene wa Amedi ndi Aperezi. Ataugwetsa, adalanda kumwera, adalanda kummawa, adalanda kumpoto, adalanda kumadzulo, nakhala wamphamvu. Paja amanena kuti zaka 7 dziko lonse lapansi adayilanda Alexander. Tili tonse believer? Mawa ndidzayifotokoza in detail. Zidakhala chonchi, zidakhala chonchi, zidakhala chonchi, pakana kumapeto kutsiza chapter number 8. Tili limodzi ana Mulungu? Tonde, tonde, tonde akunenedwa apa, tonde adalimbana ndi awo Amediwa. Kanyanga kamodzi kaja ndi Alexander, koma tondeyo akuyimira mfumu wa Helene. Haleluya! Minyanga imene idaphuka pakuchoka kwa nyanga imodzi imene idali pakati pa diso lake paja, tinamva nakuti atafa, ufumu uja udagawikana panayi. Ankhondo ake adagawana, wina kulamulira uku, wina kulamulira uku, wina kulamulira uku, wina kulamulira uku. According ndi chapter number 8 kumapeteku, akutiuza mafumu ena mkatimo, mafumu ena mkatimo, mpaka tidzaonanso mfumu ina yoyipa kwambiri. Haleluya! Tonde wazunza, tonde wankhanza, tonde wopanda khalidwe, ndikuti tonde wowononga, tonde wozunguza, tonde wogundagunda anzake, tonde wobweretsa chisokonezo, tonde wa mikundikundi, tonde wosakhutitsidwa, tonde wosakonda anzake, tonde. Tikukamba za tondedwa. Haleluya! Mzimu wa tonde ukakugwira, mzimu wa tonde umadana ndi ena amene akulamulawo. Mzimu wa tonde umadana ndi apatsogolo. Mzimu wa tonde, tili limodzi ana Mulungu? Umangogunda, kumangolikita, kumangobabada, kumangotambira anthu ena, kumangolodzera anthu ena kuti atenge ulamuliro ndiyeyo. Mzimu wa tonde ukakhala pa kampani, mzimu umenewu umadana ndi bwana wapakutsogolo. Mzimu wa tonde kumangogunda, kumangoenda mlengalenga. Mzimu wa tonde kumangopha basi. Mzimu wa tonde, Alexander adaononga kwambiri. Tonde, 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 tonde. And mzimu umene ukakhala pa mpingo umenewu, o mangofuna akhale bishop ndiye basi. Mzimu umenewu safuna kukhala pansi pa ena. Wina samveke kuti akulamulira kumadzulo, akugunda chakumpoto. Ah, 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 ah. Asokoneze chimzimu cha tonde, mzimu wa tonde. Zomvetsa chisoni kwambiri. Zaka 7, zaka 7 Alexander, zaka 7 kuononga, zaka 7 kupha, zaka 7 ndikukamba ndi ena afika pamalo zaka zochepa zenizeni apha kale, apha ena. Muli pa mpando pano, tondoviro, chinzimu cha Alexander the Great, mafumu achiherene, achigriki griki, pompo pompo mudalipo ndinu inu, Chinzimu cha utondetonde chogunda ena apatsogolo, chinzimu cha utondetonde, group kuigwedesa, gwede gwede gwede. Adayambisa group imeneyi, amadimini amenewa, gwede gwede gwede. Tonde kusokoneza pamalo, tonde kubweresa kuombanisa, tonde kuwanongesa zinthu, tonde salemekeza. Kodi mumadziwa mbuzi ya tonde? Ah, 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 tonde amatha kupha wina chifukwa cha mkazi, tonde kumlodza wina chifukwa cha mamuna ake, tonde kumpha wina chifukwa cha ulamuliro, tonde kumpambwanisa wina chifukwa chofuna khala patsogolo, tonde kunenera mabodza wina chifukwa chofuna iye akhale pompo, tonde kunchitira wina zoyipa zoyipa kuti iye mabodza ndi zinazo. Mawa mundilondole chapter chimene chikumapeto. Itsitsi ndikulankhula dzidzili mkari mwa chapter number 8. Chinzimu cha utondetonde chimaononga kwambiri, tonde. Tilekere pamene pamawa mundilondole. Atate, mdzina la Yesu ndikupemphera, dziko langa kwadzadza tonde, machitidwe okhala ngati tonde, wagundagunda ena ngati tonde, watambira ena ngati tonde, wasafuna ena zabwino ngati tonde, ena dzikayendera mtima upweteko nga tonde. Ambuye, ndikupemphera, thandizani Africa, thandizani uko kwa mwana wa mzungu, dziko langa likhale la chitsanzo. Tipitirize kukuopani komanso kukulemekezani mdzina la Yesu. Wayera mtima tayankhani kuti amen and amen.